Selamlar arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü gemimiz yükleme gemisi. Bugün gemi yükleyeceğim. Gemi ufak bir gemi. 1500 tonluk bir gemi. Çok büyük değil, ufak. Zaten arkamda görüyorsunuz. Lastikli makineyle yüklüyorum. Ben de uzun bir zamandır lastikli makineye çıkmamıştım. Arkadaşlar yüklediğimiz yük tuz. Bildiğiniz tuz. Tabii ki de bu sofra tuzu değil. Yani yemeklere koyduğumuz tuz değil. Sonra demeyin vay efendim makinenin kovaları çok pis. Ondan sonra gemi çok pis. Yemeklerde nasıl yiyeceğiz falan demeyin. Çünkü bu devamlı tahıl ürünlerinde söylüyorsunuz bana. Bu arkadaşlar karayolları için kullanılan tuzlardan. Yani kışın buzlanmaya karşı kullanılan tuz bu. Hani sanayi ürünü, öyle söyleyeyim. Hani sofralık bir tuz değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi herhalde almış bu yükü. Yaklaşık 10.000 tonluk bir anlaşma var. 10.000 tonu bitirdikten sonra arkasından bir 50.000 ton daha yükleme gözüküyor. Tam belli değil ama. Güzel bir yük. Çalışması temiz. Tozu yok en azından diğer madenlere göre. Gerçi bu maden değil ama diğer yüklere göre. Böyle arkadaşlar. Şu an bakın kepçe de orada. Şuraya yer açtık. Kamyonlar buraya gelip buradan döküyor. Ben de buradan direkt gemiye brandamızı falan hazırladık. En az zayiatla gemiyi yüklemeye çalışıyoruz. Bakalım, kamyon yok şu an. Kamyonlar gelince çekimlere devam ederiz. Çok ağır bir malzeme değil. O yüzden alıp şöyle. Ufak gemilerde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Her zaman gemi ortasından yüklenir. Yani geminin kıçından yüklenmez ya da geminin başından yüklenmez. Çünkü geminin hani bir kırılma pozisyonu var. Her zaman ortadan yüklenir. Kıça doğru. Ondan sonra bir numaraya gelir. Birin de gemi ortasına doğru yüklenir. Ortadan başa doğru gidilir. Yani her zaman gemi ortasından yüklenir. Bu genelde böyle olur. Çoğu gemide böyledir. Bu gemide öyle arkadaşlar. Bakın orta tarafından başladık. Kıça doğru devam edeceğiz.
Mümkün mertebe gemiyi dengeli yüklemek çok önemli arkadaşlar. Yani biraz iskele, biraz sancak. Şimdi bu şekilde doldurdum arkadaşlar. Bakın şu aralarda boşluklar kaldı. Keza bu tarafta da aynı şekilde şu boşluklar var. Mümkün mertebe şu boşlukları doldurmak gerekiyor arkadaşlar. Sebebi ise yük kayabilir. Yük kaydığı için de gemiyi yatırabilir. Yani iskele sancağı yatırabilir. Mümkün mertebe paket bir şekilde, yani hiçbir ara boşluk kalmayacak şekilde yüklemek çok önemli. Zaten böyle boşluklar olduğu zaman genelde geminin kaptanı müsaade etmiyor arkadaşlar. Hani o boşluklar dolmasını istiyor. Bakın bu tarafı doldurmaya başladım ben. Şimdi buraya doğru devam edeceğim. Onu da göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Bakın pozisyon şu. Şöyle geliyorsun abi. Şuraları mümkün mertebe şu boşlukları dolduracaksın bak. Hop, doldura doldura gittim. Biraz da iskele tarafından. Biraz da şuraya. Bakın
Şöyle hiç boşluk kalmayacak şekilde. Çünkü yukarıdan atarak o boşluklar dolmuyor arkadaşlar. Böyle ince dokunuş yapmak gerekiyor. Şöyle biraz daha atacağım. Şimdi artık arkaya doğru devam. Bakın gemi ufak olduğu için 2 kova karşıya attığım zaman gemi hemen sancak tarafına yatıyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Biraz da iskele tarafına şöyle. Yine sancak. Tamamdır. Şuradaki seti almayacağım çünkü gelen araba çok deniz tarafına gitmesini istemiyorum. Deniz tarafına giderse suya karışabilir. Suya dökülebilir. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yarım saatte hemen hemen geminin
2 numarasını bitirdiğim gibi sadece dip tarafta kaldı. Arabası fazla yok. Eğer arabası çok fazla olsaydı, boşluk olmasaydı çalışmamda 1500 tonluk gemiyi arkadaşlar 2 saat, 2,5 saatte gemiyi bitiririm. Dediğim gibi yükleme her zaman daha hızlıdır ve böyle ufak gemilerde daha hızlı. Böyle arkadaşlar, arabalar yok gördüğünüz üzere. Bugünlük benden de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. İyi akşamlar.